Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar. Arra viva Mister MC Tranka Modi, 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 Folha. tudu bon? Skaa! Sodadi nho, homi. Eh, também, sodadi nhos. Último vez ki Ya, N ya. odja-u bu tinha kabelu berdi, bo Ya. bo dja bira moda katxu duru. Dja muda, dja muda sin. Ah, Tranka Fulha, konta-nu signifikadu des ki sta di tras des múzika Tranka des Folha. Cabo Verde mora na mi. Si vi mora na mi, ya. Kel é un son ki N faze pa tudu nhas fãs, kes ki gosta di mi, kes fãs ki sénpri apoia-m, ki da-m un mural désdi inísiu, ki kunfia na mi, ki oji N sta la, bu ta intende? Kel é nha nómi, Tranka Fulha, Si vi mora na mi, kel novu son ki N lansa tanbê N konta un bokadinhu nha stória, kuzê ki N pasa, alguns pórta ki staba trasadu ben abri, bu ta intende? Ma N pui fé na Sinhor ben abri, bu ta intende? Kel é kel Si vi mora na mi, kel múzika ki N faze pa N leba bandera más pa la, bu ta intende? Purtantu, isu é, isu é, isu é u más inportanti. Basta bu kre un kuza, bu kóre tras ki bu ta Bu ta konsigi. konsigi, klaru. I dja bu xinti algun tipu di rijeison dividu a bu nomi Tranka Fulha? Ya, na inísiu, na inísiu tinha alguns rijeison pamodi son di di nomi Tranka Fulha. Ku kel nomi la munta algen ka sabe, ka ta fika ta pensa ma é kuza negativu, ntende? É fudidu, algen fika ta pensa ma era na inísiu, gosi pesoal dja dja. Dja kustuma ku nomi, si ntende? Dja kustuma ku nomi ki kapaz es rejista di mi no ku ta. Oh no. Dja kustuma ku nomi, ti nha mai ta txoma-m Tranka Fulha gosi. Agora abo gosta di si si bu ten bu fidju gosta pol Trankinha no? É, ta txoma Tranka Fulha Junior, ya. Esse ki ta ba ta bai, esse ki ta ba ta bai. E tanbe algun momentu bu pensa na sigi karera fora di Kabu Verdi? Namora fora di Cabo Verde. Ya, ya, tipo, abo tudu artista na inísiu ta pensa na kila, bu sabe? Na inísiu tudu, tipo, tu, não, tudu artista ta pensa, ta vivi li, ta pensa na vivi la, ten más kondisons di ki li, tudu algen sabe, sabe? Na inísiu N ta pensa kila, N ka ta fla ma N ka pensa, ma inda por enkuantu inda N kre vivi li, ma situason ki sta odja li inda N ka sabe inda, li pa nu ta txeka-l. Será ki si bu ba mora fora di Cabo Verde bu ta ten kel impaktu ki bu ten na Cabo Verde? Ou más. Será? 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 Kel ta fika kel kel bom. Será? Nha vida era. Ah, bu txeka, já já. Bu ka ta ben poi outra música ali. Bo ki sabe, Davis, bo ki sabe. Será bo ki sabe. que nha vida era? Ah, e agora, algum momento, ah, aliás, qual que foi o momento ah, mais difícil hoje, até hoje, ah, desde que bu começa canta, desde que alguém começa odja ah, Tranka valor folha. de tranca folha? Ya, momentos mais difíceis é gosi. Eu acho que é momento mais difícil que tinha show, que tinha assim, um saída assim, você entende? Portanto, sem show, mas cofre está cheio. Depois de, não, cofre eu gosto que está cheio, mas não. Mas boca despichou tudo, boca duro. É, é, duro muito. Portanto, acabou que tá querendo despichar não. Então despicha força. É situação que tá pedindo despicha. Então, isso quer dizer que ele falta de show que tá pôr um bocadinho Sim. mais complicado. Ah, imagina, eu tô só tra, só tra, só tra, catapanha. E, e Na hora que você entra, bu sintenti, é fudidu. Não, esta fla, normalmente essa fla, ma horas que, horas que bu ta tra, que também entra também com dudu com tudo. É, é, bom, da spera. Pode esperar que o trabalho que bu tem ali, que tem, que tem como que... Que espera. Exatamente. Qual que Não, foi o não. maior sonho de, qual que é o maior sonho de Tranka Folha? Nha maior sonho é djuda nha velho, você entende? Djuda nha velha, nha velha um assim, que- um surpresa que não tem nada de menino na minha cabeça, você entende? Dá-lhe um casa. Djuda kes koitadu, kes mininu tanbe di rua, kes kriansa di rua. Kel-la ki é bu maior sonhu. Kel-la ki é nha maior sonhu, ya. Falandu em sonhu, é verdadi ki Tranka Fulha resebe un proposta di Universal Music? Ya, Universal Music Portugal faze un proposta, ma so so ki inda nu sa ta analiza, bu sa intende? Nu sa analiza kel proposta la, David sa ta analiza pamodi nu nos nha karera sa bai fixi, bu sa intende? Ya nu ka kre ben poi alguns kuza na meiu, alguns sena asi, bu sa intende? Agora, kuzê ku sa pensa des situason? Des situason, eh, nu sa ta analiza. Nu sa ta analiza kel proposta ki es fazenu, kel grandi proposta. Universal Music Portugal, bu ta intende? Undi ki es ta valoriza más artista, bu ta intende? Dja nu sa ta analiza li manenti pa nu odja kuzê ki nu ta faze, bu ta intende? Pamodi mi nha maior sonhu é fika li na tera pa N odja si si ta da. Ma na manera ki N sta oja li inda N ka sabe, si ntende? Só ta djuda-l. Sugura na bolsa. Sugura na bolsa. Portanto, pa bo, e si bu ten ki ta luta na undi ki sta más, undi ki sta más. Portanto, un di kes asuntu di kuarentena ki foi entrevista ku kel pikena di Brasil. Aí, Eunice Sara. E tranka ka xinti vergonha di fala na português Yeah. otu bes. Nan, ka ta xinti vergonha no, mo mi kela é trankilu, bu ntende? Kela é purtuges, ami ta kre leba nha lingua mas pa fora, ma bo stara sin ntende tudu kuza, bu ntende? Brasileru sin ntende tudu kuza bo, bu ntende? Ma ami nin kre so ta ri. Mas bu ten serteza mi ntende tudu kuza, tudu Mo kuza? tudu kuza, bo, mi pergunta-l, mi fla, yo, bu si ntende-m? El fla ma si ntende-m tudu purtuges ki N sa xagu. Aves pa ka, aves pa ka fika ku rostu na burgonha, ta fla si. No, rostu na burgonha. É ma negócio põe um chinês ta papia ku bom, você ka ta entende, mas o ta falhar não cozinha, não. Aí, demanda entende. Aí basta esforço, não entende, você fala, não entende, sim. Pa quando que você pensa fazer uma música na português? Pa quando? Exatamente. Mas aquele, Quem portu sabe? aquele Quem sabe? português, aquele português de tranca folha. Aquele português, tias. Aí você naquele português lá tá dieta foi firme. A bodia de bodia que fino, de bodia é sério, pô, a pessoa tá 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 esperando temporada, temporada. Moja que chama. Quem sabe em breve, quem sabe em breve não tá fazendo coisa em português. Um de que as perguntas que mais pessoas te pedem para não fazer Yeah. é que vocês têm chance de um dia vou gravar uma música com prego prego. Que vocês têm chance? Se um dia Quem sabe, quem sabe um breve também. Vamos é, é uma pergunta que toda pessoa, toda pessoa que está seguindo a cidade, está seguindo entrevistas. Yeah, yeah. Quem sabe um dia não tá fazendo um som junto, que é que é para mim é normal. Vamos está, mas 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 o que acontece no começo, É. no início de boa carreira, em relação a prego prego, fica algum receio entre nós, fica algum Não, receio não, cá tem que lá, cá tem que entre lá. nós na nessa situação. Que tem que lá, que tem que lá, memória. É é bem pedindo desculpa, memória. É meio que faz, entende? Mano, fala que ele é tranquilo também, pedindo desculpa, pedindo desculpa, você tem que faz, mano, pedindo desculpa, pedindo desculpa, bem pedindo desculpa, pedindo desculpa, assim. Não é tranquilo, não sou amigo, tranquilo, não quero que nada a ver assim. E Quem agora- sabe em breve não posso fazer um som, que legal. Ah, com quem é que tranca folha tem um sonho a grava? É, a minha sonho era gravar um som com o Michael Jackson, mas é morto, entende? Yo, man, minha brother, deixa eu falar uma coisa. Nada no, nada no mundo é que é impossível, minha Ei. brother. Eu só acho. É, mas foi que tem ganchão. Você tem ganchão, não foi som. Aquele dia não que está. Sim, sim, sim. Agora, você bem achou já está nem boca tá fica sequer. É uma firme. Sai dentro de caixão. Agora que nóia. É, gui. Nico Michael. Mas de certeza, se é que morreu, aquele era onde que sonho É que. uma sonho que tá, que tá creio. Ah, você não tem Te emoção. realiza. Só sonho, só coração tá dispara. Pera, dispara. É uma passo soli, tal, tal, tal. Pra trás. Ai, ai, ai. Depois de sonha grava com com Michael Jackson. Ah, você podia cantar um pouco dessa nova música Ah. Se Viu Mora na mim? Claro, por isso um cheirinho, mas a minha já ouve. Nós partilha, nós sei qual é a som, se tá bombia, nós partilha. Bem li hoje conta a minha história, tudo que me passa na bram bram, família sem condição, minha mãe, muito preconceito, pa modo em bem de gueto, outro pontando dedo, eles tenta ficha minha borda, mas bui vena senhor, nunca desiste de minha sonho, pergunta minhas mano de truca, truca, dentro de branca, hum, ah, bem de garrafa, me pagas tudo, buca se de mal que me passa, então ganhos bem, panhos bem jurgão, ele champlou, nem co bem, já não pinta manta já, nga tem tempo pa pata que nós tá mora na mim. O neguinho bem da carrega bandeira, nós tá mora na mim. O neguinho bem da leva bandeira, só lembra que as crianças, pa que toca, só lembra minha terra. Tem orgulho, yeah, oh yeah. Oh, mundo! A boa parecia que tem um problema na garganta. Tem um problema na garganta. Garganta tá com sono. Ok, ah, é, ska, oh não. Boa garganta. Garganta tá com sono, de um tá com sono mesmo. E agora falando um bocadinho, mo que foi trabalho esse videoclipe. Já, trabalho, às vezes foi cansado. Trabalho de 10. Homem bravo, DNA Produções, trabalho forte naquele para não poder ter uma grande qualidade de videoclipe. Onde que no, na final não ganha um bom resultado. E logística, tudo que é bram bram. Graças a passa, graças a DNA que trabalha aquilo tudo. Em plena, em plena essa, essa pandemia que está falando, porque Yeah. junta. Aquele- Você, você vai na hora que está fazendo vídeo, e a pessoa está junta para job. É, não passa muito- mal próprio. Muito, é dia cá é mais fodido. É que sempre cima que tem pandemia. Ah, esse mundo, a gente junta, é problema, distanciamento, é muita coisa, você entende? Ama difikulta alguns kuza pode ser más top inda, bu entende? Exato. Agora já nu sta quase na final di nos nos pequena conversa li sinsin. Yeah. Será ki será ki bo Tranka Fulha bu ta xinti ma bu sta valorizadu li na Cabo Verde? Não, li na Cabo Verde li fãs ta valoriza ta sens, ma kes grandes empresa ka sa ta valoriza não. Ka sta valoriza. Kes grandes empresa ka sa valoriza nhas trabadju, bu intende? N ta xinti tristi, N sta tristi propi, N ten un xis dia tristi propi. N fika noi pamodi kes grandes empresa sta fitxanu porta, nos ki é di getu, bu intende? Nos ki ben di getu, ki ka ta vive na stranjeru, bu intende? Li dentu Kabu Verdi kes grandes empresa sta fitxanu porta, bu intende? Ta fitxan porta, inda es sa ta fitxan porta, bu intende? Purtantu, falandu na na fitxa na fitxadu porta, di ki forma ki bu sta fla li ma bu sta fitxadu porta? Tipo, kel forma ki sa fla di fitxa porta, tipo, kes grandes empresa ka ta danu un oportunidadi faze un faze un promoson, alguns kuza, un publisidadi, un publisidadi, faze publisidadi si di alguns elementus, si di alguns kuza, es ka ta danu oportunidadi, kila nos ki ben di getu, nos ki ta sta na Kabu Verdi, entende, artista di Kabu Verdi li, kes jovens ki ben di getu, es ka ta es ka ta valorizanu no, entende, es ka ta danu valorizason, nos é munti, é ka so mi no, é munti jovens, é munti jovens artista. Ki ten fama di Kabu Verdi li, es ta fitxa-nu porta, bu sa intende? Kes grandis inpreza ka ta ka ta da-nu pa nu faze publisidadi, kes senas, bu sa intende? Es ka ta abri-nu, es ka ta es ka ta valoriza nos trabadju, bu sa intende? Ta prifiri valoriza ke ki sta la, bu sa intende? Más di nos ki sta li, bu sa intende? Di jovens artista ta kre vive, ta bai kre bai, bu sa intende? Ka ta kre vive li. Ami nha sonhu éra fika li pelu menu pa N djuda país kel-li kel-la, bu sa intende? Ta leba país fora. Leba bandera fora, kantu ki N bai na Mérika es valoriza-m, kes grandis inpreza valoriza, pidi-m publisidadi, pa N faze publisidadi di di kuza di karton, di móvel, dispôs mi es ben pidi-m más un publisidadi na Miami di kuza di konstruson, kes grandis inpreza pidi-m publisidadi pa kila, ki N tinha tudu sinadu pa nu baba na julhu li, fin di julhu li pa nu baba pa faze publisidadi na Miami, grandis inpreza na Mérika, dispôs na Purtugal tanbe kes grandis inpreza ben faze un ben pidi-m kontratu di Purtugal. Dipôs, ka konsigi faze pamodi nu sta li, frontera ben fitxa, mi li nada es ka ta es ka ta valoriza, kes grandis inpreza ta fitxa-m porta, es ta fitxa-m porta, nti ka es ta ben fla-m tudu kuza, es ta ben es ta manda-m un papel, es ta ben fla-m pa N ai porta, pa N es ta da-m un kuzinha, un keli, keli, un keli, pa N ai porta, pa N ai porta, amo ki mi ki é porteru. Abo bu tene txabi bu ta. Bu kuza pa ngai porta, ai porta, ai txiritinha, ta ai porta, ai porta. Minha vida é só ai porta então. Se bem, kes grandi empresa ta fitxau porta. Gentis ki la nhos tudu ki sta la ladu la pa nhos odja kuzê ki N sta pasa li, sufrimentu dentu Kabu Verdi, jovens ka ta abridu porta, jovens ta fitxadu porta, grandis empresa ta fitxa jovens porta. Kel-li nhos nhos pele un kuza pa nhos fika ku el na kabésa kre un dia N ka sta li Sa da nhos fala li nos ki ben di getu Si kre rapás ki nhos ta kanta nhos nhos ta kanta nhos ta faze son na getu Ó ki nhos panha fama manu é mésmu ki nhos ta pasa ki N sta pasa Mésmu kuza ki N ta pasa Si un dia N ka sta li nhos fika ku kel-li na kabésa Kel ki N sta li oji N ta vive kel susésu ki N ten Grandis inpréza dentu Kabu Verdi ta fitxa-nu pórta nos ki é di getu ta fitxa. Ta fitxa memu nha mano, ta fitxau porta, ka ta dau nun oportunidadi pa fazi nada, tantu maldadi riba mundu ki sta yeah. Exatamente, portanto dja nu sta na na nos final des pequena conversa li ku Tranka Fulha pa bo ki sta la na casa e nhos odja ma Tranka Fulha ka sta mutu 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 doxi ka sta mutu doxi eh, kuzas ka sta sabi pamodi pa nhos odja porta horas ki sta horas ki sta fitxadu é difícil ma bo ka Você bira porteiro. Vem meu porteiro, tu usa essa bem, você fica também enganando porteiro, porteiro. Pangai porta, pangai porta. Vem que porteiro, não. Realmente é isso mesmo. Você tá valoriza ali, não, por isso que antes tinha fama, sofre. Torna pai fama, torna sofre. Então eu vi só sofre. Só sofre um mês, tá se ficha porta, só ficha porta. Dentro, ah bom, mas país fora, você tá valoriza artista, mano. Sta valoriza ma li es sta tranka sta fitxo sta faze ih ta soba dodu Ka te, ka ten ko, ka ten komu bo. Ami ka ta kre ben ba bo mi nha nha objetivu é ben pa faze povu feliz traze minis alegria kila N ka ta kre nen fla no mano ma vez ta me oh ta ta mo ta dueu mo ta dueu ora ki bu odja bu ta bai tudu kau algen ta valorizou bu ta bai dentu pais pa es fitxou porta ma é tristi mano. Kuza más tristi ki ten é kel-la. Imajina nu ta aprizenta pa bu ta leba bu bandera tudu país fóra, tudu algen ta valoriza-u. Fóra algen ta valoriza-u. Abo ta ben dintu bu téra pa es blokia-u. É tristi, má dja es dura nel, é ka di gósi nau. Dja es dura nel, dja es dura ta faze-m kel-li, kel-la é ka fixi nau. Abo ben ta da ngana di dizisti própi, pa N ka fai so mau, ma es é mau. Maldadi ki es ten dentu kel kau li, é so mau, so mau. Dja es odja ma sta na un mumentu difísil, na un mumentu difísil pa es djuda artista, manu. Pa es djuda artista ku publisidadi, alguns kuza. Es ta prifiri da otu artista ki ta sta fora ku munti dinheru, anu nu ta fika li es ta blokianu mesmu ku fama ki tudu ten jovens, kriansa tudu gosta di mi, gentis grandi tudu sena. Zé mi kel ki N pari ki N pega gosi ta valoriza, gosi N ta panha un publisidadi pa N faze ta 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 asi. Ta da ta spludi. Ta da ta spludi. Abo es sabe ta fitxa-m porta mi ta fika ta dentu nha tera sa fitxa-m porta mi ta kareba nel tudu país fora ki N sta valoriza fixi dentu nha país es ta fika ta blokian un mes bai un mes bai ki nunka mas bo kel-li kel-li é runhesa. É ka fixi no. Portanto, si propi nu sta na nos final di nos pikena konversa li oji li ku Tranka Fulha. Mister, po koraji, kontinua ta leba pesoas kel alegria ki bo bu ten dentu bo, po dividi ku es. Na, si, si, si. Ok? Deus ta djuda ki tudu ta midjora, ki nu ta fika tudu trankilu, no. Exatamente. Spera ma es ta Pensa dretu kuzê ki es sa ta faze, ntende? Pamodi é ka fixi, ntende? Pamodi si N sa ta pasa pa kel-li, N sa pasa pa kel-li. Jovens ki sta ki sta sigi-m tudu, es ta odja mésmu ki N sa pasa, ntende? Abo óki es odja-m ami, dja N panha fama, dja N panha kel uma fama li, es ka ta valoriza-m. Imajina, es es ta krê ben txiga na es, es ta faze otu kuza, manu. Es ka ta sigi-m, es ta odja, es ta fla, Poxa, brother panha fama, es ta fika ta blokia-l déntu se téra, es ta faze-l txeu maldadi, sufrimentu. Un mês el ta sufri, es ka ta faze igual ami, es ta da ka su bodi, es ta faze asnera, ntende? Abo kel-la ki es krê. Pa fika jovens tudu, anos é nos jovens ku kriansa ke flor di revelason, bu sibi? Anos nu ta fika ta sufri un mes un mes un mes, es ka ta da algen oportunidadi, sta blokiadu dentu nos tera, purki kila ka fixi no. Un gaju fika di tristi, ningen ka ta apoia, bu ntende? Ma trankilu, trankilu manu. Ya ok, mora la. Portantu, pa bo ki sta la na kasa, asin foi nos konversa li ku Tranka Fulha, ki ka ta da nen pa dispidi pamodi kuzas ka sta-l bunitu, ka sta-l sabi, lagua ta sai pa odju. Mas é kuza ki ta kontise i bo ki ka obi i pripara pamodi muitu en brevi ta ben sai entrevista na youtube bu ta odja mo ta fla tristeza des joven artista. Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar.